vast annab see märku sellest ka, et, et kiidrannit me näeme natukene rohkem sel hooajal väljakul kui, kui mullu, aga siit on nüüd Transil võimalus ja sealt tuleb 1-0. Esimene värav löödud sel hooajal ja see ei olnud nüüd maailma kõige ilusam värav, aga ära see siit löödi ning see oli Dmitri Prošin tundub, kes sealt lükkas viimasena selle palli väravasse, kui 24 minutit mängitud ja Trans asub teenitud seda kohtumist juhtima. Ja paistab tõesti, nii on Dmitri Prošin saab kirja oma esimese värava Eesti jalgpallis. Palju sudimist ja teda oli, oli kindlasti valus hoop, järjekordne valus hoop, nagu iga mängija lahkumine on. Transile, kui nüüd... Oi, oi! Ja see Rasmus Tauts täpselt nii. See oli juba selline tiiriku löök natukene, aga see ei ole tiirik, see on Rasmus Tauts, kes 66. Minutil viigistab ja kui selle hooa esimene värav ei olnud võibolla tõeline ilu värav, siis see juba on Rasmus Tauts ja 1-1. Ja täitsa tühja koha pealt saab Tammeka oma viigi värava ikkagi kätte ja usun küll, et nüüd minnakse siit. Lihtsalt Transi oma teel tulla. Hetkel ei ole sealt midagi ohtlikku veel tulnud. Tuleb ja peale löök! Ja tuleb sealt 2-1. Narva Trans asub seda kohtumist taas juhtima ning Kirill Nesterov, värava autor ja mulle tundus, et seal olid vist isegi Pehteri näpud vahel, nii et oleks olnud super tõrje, aga Nesterov täitsa üksinda värava ees ja sealt loomulikult mees ei eksi, lükkab tühja ja Trans asub seda kohtumist 2-1 juhtima. Üsna raske palli, hästi kätte. Senderdust Iirikult natukene kaugele jääb see, aga kas on seal nüüd teise palli pealt? Ja tuleb 2-2. Ja lööb selle ära keskväljalt ei keegi muu kui Tauno Teko. Palju sudimist ja ei olnud see esimene tsenderus kõige parem nüüd küll tartlastelt, aga pall kukkus Tekole jala peale ja Teko sealt kohe vajutab ning pall taas võrgus ja Matrossov ei oska midagi teha nüüd selle peale. Seal meelehärmi on sees palju, aga, aga mees ei oska seda kuidagi välja lasta. Jakovlev seda aga tegemas ning tuleb päris hea nurga löök sealt ja seal on Umarov olemas, aga pall jõuab lõpuks Pehteri käte vahele ja oleks veel üks võimalus kiirelt avada, kui Tammek on mehed ka kõik taha jätnud ja vilistab Juri Frischer selle mängu lõppenuks 2-2. Ehk siis...